Takhuk Biswajit Debbarma no Nagorik Suraksha Monch ni Pinak Nath se togwi butharo hwnwi sakha hwnkhe norok bahai ma tongno? Ao phaidi khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, o kok bwswk jora kwbwi phaidi chwng chetharwi nailaiano. Phaidi oboni slai swkang puila chwng nai nailaiano Nagorik Suraksha Monch ni ugroponthi Pinku Nath ni bokhorogo bwswk jora thwi kasajak aboni mangpili chwng swkang puila nai nailaiano. আমি পিনাক নাথ, কাঞ্চনপুর। বয়স কত? বয়স 22। বাবার নাম? পরেশ নাথ। গ্রামের নাম? এত কিছু জানার কি দরকার? কি হইছে ওটা জানার আগে। এটা কি, কি হইছে? আপনি এটা জিজ্ঞাসা করেন, হইছে এটা জিজ্ঞাসা করেন। আজকে না, না, আপনার সাথে আমরা কোনো দরকার নেই। যান, যান। Norok nono nukhana Tripuri khorang ni mangpili o. O jaga o Tripuri khorang post khlai rwi rwmani kok khe obo obtwi hai se. Norok oro kisa kaham khe naino nai naidi, Pinak Nath bo bwswk jora buja swkang puila kaham khlai nai naidi. Bo maximum no kongrere khlai no tongo. Tei Biswajit Debbarma no butharnai o borok bachai tongjakno bo norok naisik di. Bo bo kongrere khlai no bachaui tongo. Tei a Biswajit butharjakmani thaio no norok kaham khlai nai naidi. O mwkhang bai o mwkhang bwswk jora solai. Boni T-shirt color naidi. Boni jeans pant color naidi. Borok butharmani jagao bo ahaino yaktwk kolok kamchwlwi chumjak. Tei jolijagwi interview rwmani jagao bo kamchwlwi yaktwk kolok chumjak. Norok debra phaising naidi. Sakao pink color T-shirt full yaktwk kolok. Tei Biswajit Debbarma no butharmani jagao bo pink color T-shirt yaktwk kolok. Jeans pant blue color, pot butharmani jagao bo blue color. Tei strike khlaimani jagao bo blue color. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok tei tamo evidence nang? Takhuk Biswajit Debbarma no butharnai Nagorik Suraksha Monch ni Pinak Nath se Rabindra Nath ni gusti. Tripuri khorang le obo Pinak Nath ni 90% rwo. Norok bwswk percent rw? Norokni comment chini Tripuri khorang ni comment box o comment khlai di. Norok nai tongo Tripuri khorang.